Kalian pengen coba pasang audio tapi takut mahal? Ikuti video ini terus. Guys, balik lagi sama kita di Clartis Owner. Ya, hari ini kita kedatangan customer. Mobilnya itu Honda BRV ya. Kebetulan mobil ini belum pernah pasang audio apa-apa, masih standar ya. Dan customernya ingin coba pasang audio nih. Dan benar banget kayak kita tadi bilang, paket audio yang kita pasangin untuk mobil ini itu paket two-way basic 3 ya. Yang ada speaker, DSP, dan juga subwoofer kolong. Dan paket ini kebetulan memang under 10 juta guys. Jadi masih ramah banget, aman di kantong ya. Tapi hasilnya kalian pasti kaget dengarnya. Nanti ikutin terus video ini karena di akhir video ini akan ada hasil suaranya juga ya. Barang-barang yang akan dipasang untuk mobil ini adalah speaker two-way Recoil RMM65 ya. Itu ada tweeter dan juga mid bass. Lalu akan ada kita pasangin juga subwoofer kolong aktif dari iWave. Dan pastinya juga kita pasti akan memasangin peredam aluminium buttyl rubber ya pada bagian pintu depan, memaksimalkan suara dari mid bass, mengurangi suara bising dari luar, dan juga akan nge-seal di belakang dari speaker itu ya. Ini paketnya sudah include sama instalasi dan juga setting, pastinya disesuaikan dengan kebutuhan dan keinginan dari customer. Bagaimana hasilnya? Ikuti kita terus guys.